Bekizizwe! Nyambalala madoda yangondorha. Ewe madoda baba madoda bantwana. Ikhohlise ngakumbi bantu bakwethu kuba kaloku izela amathole namathokazi maze sihloniphane kulo mzi maze sihloniphane kule nkundla maze sihloniphane kulo mzi kaThixo sonke bantu bakwethu sidalwe ngendlela efanayo ushanda kwamalunga ithi lonto madoda masibubulane maze siphathane ngentombo yonkolo siphile njengamntu wonke abantu abakokwethu abathi baphila nokhubazeko amadoda mabayeke ukukhathazwa nabo banegazi nje nabo madoda baphefumlele nokuqamata sebasikelela kwanguqamata masibathande bantu bakwethu sibakhusele. Stop the violence against the women and children. Eyona nto madoda ikhateleyo kuloMzantsi Afrika eyona nto madoda iphilayo kuloMzantsi Afrika kanti sisifisa sijolisephi na xa madoda singanakekelani kubani ezophinda sinake masifunde ukuhloniphana siyekela ukububulana ndingathetha ngesinto phela njeke kakasekho lapha madoda